Oh God, have mercy upon us. The thing dem stand here. I tell say I go surprise you. Aha. My eye. I tell say I go surprise you. Wait o. Okay. Oh God, have mercy. Give me your left hand. Will you marry me? Which kind engagement be this? I no understand. You dey engage me, you dey stand. Na so you dey engage person. If you wan engage me, no engage me well. Think say you dey wise. I for lie down now. Which kind engagement be that? You no go kneel down. Oh God, have mercy upon us. Sure, you dey engage, you dey propose, dey give girl, you stand. Why you go stand? You no dey see wetin your mate dey do. You be mumu. If dem wan propose, dem go kneel down for woman. You no dey watch, even you no dey see wetin your mate, you no dey watch film. Mate dey do. See, come, come, come. If na my kneel down you dey find, make we forget this man. Let me say you no want make we do marriage. You no dey watch film. You no dey see your, even Tinubu president, they want Tinubu your president.